laptop. Ya. Pakai AC sentral nggak? Siapa? Oh, ada izin. Gadis Selatan. Hah? Dari Angkatan Laut. Tadi Matan ada proyek berapa kapal? Wah, 10 cm aja. Sepertinya komandan Pak, seperti komandan kapal. Diganti. Makanya mohon kalau dia Parsim ini ganti semua Pak dengan brand. Termasuk CEO dari PT Infinity Global. Siap. Mohon berkenan untuk menghadap atau menatap ke depan oleh Bapak. 2, 3. Pembacaan doa. Ramai dan Aman Kendari. Hadirin sekalian yang saya hormati, kegiatan peresmian dua unit ini sangat terkait dengan siklus penugasan personel dalam rangka memberi kesempatan dan peluang kepada personel terpilih untuk dapat lebih mengembang sehingga diharapkan output dari organisasi akan semakin baik dari waktu ke waktu. Penugasan pada kemampuan proses uang membangun dengan alur menuju alurnya ada dan fisika serta kelas dunia. Kita akan mencapai zero accident. Tekankan para seluruh perwira dan ABK untuk selalu disiplin. Sebuah kualitas saya sekilas lihat, saya belum masuk tapi lihat hasil luar pengawasan. Benar sesuai yang tadi Pak itu di Kendari dengan di Ranai. Jadi sesuai pembagian di mana kapal yang kecil dan itu forumnya memang untuk lana-lana. Ini Ranai sama Kendari. Artinya ini untuk kapal patroli Pak ya? Iya, patroli tapi terbatas Pak, karena hanya 28 meter sehingga kita nggak mungkin pengoperasian sampai ke laut JTE nggak mungkin. Nanti Asiana anggotanya. Pak, ini yang baru Pak ya? Apanya yang baru Pak? Kapalnya Pak? Loh, Ini semuanya baru. ini baru bangun, anggaran bulan dari Kemhan, dari Kaparanahan ada 2 unit anggaran APBNP tahun 2017. Ya kita anggap sesuai target waktu lah, karena bagaimanapun juga kalau membangun di dalam negeri tentu ada hambatan-hambatan, tapi hambatan harus kita bantu karena supaya industri pertahanan dalam negeri juga tumbuh. Pak, ini buatan anak negeri Pak ya? Anak bangsa, tapi artinya bukan anak bangsa 100% Pak. Bagaimanapun juga mesinnya tetap harus beli dari luar, alat navigasinya, komunikasinya, tapi bahwa bagaimana mereka bisa membangun kapal dengan peralatan itu terintegrasi menjadi satu kapal yang mampu patroli. Artinya anak bangsa sudah mampu untuk membangun kapal. Siap. Mohon berkenan untuk menghadap atau menatap ke depan oleh Bapak. 2, 3. Pembacaan doa. Ramai dan Aman Kendari. Hadirin sekalian yang saya hormati, kegiatan peresmian dua unit ini sangat terkait dengan siklus penugasan personel dalam rangka memberi kesempatan dan peluang kepada personel terpilih untuk dapat lebih mengembang sehingga diharapkan output dari organisasi akan semakin baik dari waktu ke waktu. Penugasan pada kemampuan proses uang membangun dengan alur menuju alurnya ada dan fisika serta kelas dunia. Kita akan mencapai zero accident.
menekankan pada seluruh perwira dan ABK untuk selalu disiplin. Bagus Pak, kualitas saya sekilas lihat, saya belum masuk tapi lihat hasil luar pengawasan. Beberapa sesuai yang tadi Pak itu di Kendari dengan di Ranai. Jadi sesuai pembagian di mana kapal yang kecil dan itu perutnya memang untuk lana-lana. Ini lana Ranai sama Kendari. Artinya ini untuk kapal patroli Pak ya? Iya, patroli tapi terbatas Pak, karena hanya 28 meter sehingga kita nggak mungkin pengoperasian sampai ke laut JTE, nggak mungkin. Nanti kasihan anggotanya. Pak, ini yang baru Pak ya? Apanya yang baru Pak? Kapalnya Pak? Loh, Ini semuanya baru. ini baru bangun, anggaran bulan dari Kemhan, dari Kaparanahan ada 2 unit anggaran APBNP tahun 2017. Ya kita anggap sesuai target waktu lah, karena juga kalau membangun di dalam negeri tentu ada hambatan-hambatan, tapi hambatan harus kita bantu karena supaya industri pertahanan dalam negeri juga tumbuh. Pak, ini buatan anak negeri Pak ya? Anak bangsa, tapi artinya bukan anak bangsa 100% Pak. Bagaimana juga mesinnya tetap harus beli dari luar, alat navigasinya, akomodasinya, tapi bahwa bagaimana mereka bisa membangun kapal dengan peralatan itu terintegrasi menjadi satu kapal yang mampu patroli. Artinya anak bangsa sudah mampu untuk membangun kapal. Radar Batam Pak.